«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Подпись. Ҡултамға. Отозвать подпись. Ҡултамғаны кире ҡағыу. Отозвать подпись. Ҡултамғаны кире ҡағыу. Глава Уфимской митрополии отозвал подпись под прошением о помиловании Игоря Изместьева. Өфө митрополия башлығы Игорь Изместьевты аҡлау тураһында үтенес ҡултамғаһын кире ҡаға. Глава Уфимской митрополии отозвал подпись под прошением о помиловании Игоря Изместьева. Өфө митрополия башлығы Игорь Изместьевты аҡлау тураһында үтенес ҡултамғаһын кире ҡаға. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».